Madhya Pradesh में महिलाएं और बेटियां महफूज नहीं हैं। आम तो आम, अब महिला अधिकारियों को भी रेप की धमकी मिल रही है। इस बार मामला प्रदेश के दमोह से है, जहां महिला अधिकारी और उसकी 6 साल की बेटी के साथ रेप की धमकी मिली और ये धमकी महिला अधिकारी को एक बीजेपी नेता ने दी है। दरअसल पथरिया की नगर पालिका में पदस्थ सीएमओ को नगर पालिका अध्यक्ष के भतीजे और बीजेपी नेता आशीष विश्वकर्मा ने धमकी दी है। अध्यक्ष जी के भतीजे। Hello everyone, aji aru ekta kotha kobole apni khan logote aise. Itu ekta news ekta ase, recently viral hoise, apni khan bi jani ase, itu BJP neta ekjon MP Madhya Pradesh la, tai logote kam kora manu, takhan la office nahoile bi office related kam kora maiki ekjon ke dhamki dise koise. Tai ke rape kori dibo aru tai la chukri ekta ase 6 sal la, etu ke rape kori dibo. Moi etu kobole mon thaka toh, ajikali moikhan election aha time te moikhan manu ke nasai kena kun kun hoile bi moikhan vote di de na, etu all over India la kotha koi ase. Chor hoile bi moikhan vote di de. Tai by chance tai manu ke morai kena thase jane, tai bhal manu nohoi, hoile bi tai poisa di ase, moikhan poisa loi loi aru tai ke vote di de. Vote dia pichete enika hoi jai. Aru specially ajikali BJP sarkar ase, apni khan bi jani ase, BJP toh hoi, personally BJP biya ase ena bi nohoi, BJP la kunba kam kora manu biya toh, biya kam kora karne BJP bodnam hoi kena ase. Itu manu sabi, BJP neta hoi kena tai maiki ekta ke rape kori dibo, tai la bacha ke rape kori dibo koina tai phone te dhamki dia toh maiki para case kori dise. MP Madhya Pradesh te ena itu ghatana howa la ase Madhya Pradesh te. Etia moi kobole mon thaka toh moi eneka moikhan kile manu ke choice kore na, moikhan la desh chalabole. Neta means what? Tai ekta jaga la neta ase, matlab leader ase, tai itu jagat sabo, bhal biya toh tai sarkar ke approach kurina tai ani kena itu bhal biya toh tai la hatte ase. To moikhan itu time te moikhan biya manu select kurle toh moikhan itu jaga toh kineka develop hobo? Nahobo. Itu karne moikhan toh sob manu bhal bhal manu select kuro, bhal manu select kurle poisa aha pichete moikhan sob pahori jai. Itu bi ekta kotha ase. Dusra kotha toh, ami khan bacha, ghor te bacha pala, moi bishi jaga te saise, bacha pali ase ghor te. Mane, manu la bacha bosti para ani kena ghor te pali ase. Hoile moi etu kobole mon thaka toh, ami la bacha toh Don Bosco jai ase. Aro ghor te pala manu, bacha toh tai, kunba manu khan toh government te pathai di ase. Etu toh aru kunba manu toh government te bi na pathai kena, ghor te ene rakhi kena, etu bacha ke kam kuribo di ase. Bacha toh se like, kunba toh 5 sal te bi ane, 7 sal te bi ane, 8 sal te bi ane, 10 sal te bi ane. Etu time te toh bacha toh khela la time ase toh. Tai school jabo, aibo, khelibo ena time. Etu time te tai ghor te kapra dhulabo, ghor jharu maribo, nahoile bi cha banai kena dibo ena. Moi recently yate ekta manu la ghor jaisile, Sunday te. Bacha ekta para cha ani disile, moi, "Are, etu bacha toh kun la ase?" koise, tahan toh ena ena ghor manu la, gorib manu la ase koise. Thik ase, manise toh moi, "Apni la bacha toh kot ase?" koisile. "Moi la bacha toh school jaise, Don Bosco school." To moi etu tai ke kobole mon thaka toh, apni la bacha ekta ase, Don Bosco di dise. By chance para Isor para apni ke duita bacha dile, apni duita ke bi Don Bosco dibo thakise, to etu ke kile na de? Etu moi tai ke question kurise. To tahan para, "Etu to hosa ase, eneka na kuribo lage." Moi koise, apni khan Isor ke biswas kore, Bhagwan Allah, apni khan sob ke biswas kore, apni khan to bhabe bhal kam to church te jabo, nahoile mandir masjid te ja, etu bhal kam nohoi de. Ami ghor te bacha ekta pali ase, moi equalism na rakhi kena, bhed bhav koi na, bhed bhav. Ha, bhed bhav kuri ase to. Moi la bacha, moi la same age la bacha, tai Don Bosco jai ase, aro moi etu bacha ke moi ghor te rakhi dise, jharu maribole, kapra dhulabole, aro cha banabole manu aha time te. Etu to pap lagibo to. Apni kiman bi bhal kam kuribi, etu to apni heaven aru hell la kotha hunise bi pare. Sob manu jane heaven. There is heaven, there is hell. Moikhan sob manu hope kuri ase heaven te jabole. Hoile moi etu pap kuri ase to. Moi la bacha to morning uthi kena, nasta kuri kena, dress lagai kena Don Bosco pathai di ase. Aro etu bacha to bahar la, manu la bacha to ghor te jharu mari ase. Etu bi ekdum biya pap la kam ase. Ki ki la dhorom la hobi, jat la hobi, etu ena kurle bishi dangor pap ase. Etu moi etu kobole mon dukh ase. Etu karne moi apni khan ke koi dise. Aro lastly, moikhan school khan na, especially moi Assam, Nagaland la kotha kobo, moi Assam aru Nagaland te related, moi Assam moi la ghor ase, Nagaland te moi boha ase. To moi etu duita jaga la kotha kobo, aru kun kun hoile bi boha la jaga la khayal kuribo lage, boha la jaga la dil te morom anibo lage. Kuntu jaga te boha ase, etu jaga ke apni respect aru morom kuribo lage, aru etu jaga la bhal biya kotha to apni kobo lage. Biya hoise koile to awaz uthabo lage, etu to citizen la responsibility ase. To school khan, bishi school khan private school ase hoile bi na, bacha to 1000 ase, bathroom duitai ase, latrine duitai ase, iman letra. Aru bacha khan ki ini jai kena mane ini ki kobo, etu guru saguli khan gari para anante ekilo de ane na, aru jamai kena unload kora time te saguli khan ki ina pelai to janwar khan. Moi etu bi saise New Market te ina kore. Etu manu khan to morom nai dil te, saguli khan to upor para pelai ase. Moi etu saise. Moi etu sabole mon etu moi nakobo hoile bi etu New Market te saguli ani kena takan saguli ke kati bole ase, business ase, hoile bi janwar ase, takan life ase to, upor para pelai ase, kunba la theng bhangi ase. Saguli khan maybe 2 din 3 din kha bi kha nai, etu khan to eku kiba nai. Are business kuri ase, morom para rakhibi na, rakhi kena katibi, kati kena bikri kuribi, alak kotha ase, Isor para etu khan to hoi, kati kena khabole banaise, etu to moi jani ase, hoile bi morom ekta ase, morom e nai o, enika pelai ase, etu bi saise. Etu bi bishi mon dukh la kotha ase, especially moi New Market te sa karne ekdum mon dukh laga karne moi apni khan ke koi di ase. Moi iman takat nai, moi tahan ke saguli business ena nakuribi kobole. Ami koile to ami ke bi mari dibo pare. Hoile bi ini awaz utha karne apni khan ke koa la ase. Etu bishi mon dukh laga kotha. Dusra kotha to school la kotha koa to school te 1000 bacha, duita bathroom aru duita latrine enika school bi ase. Etu karne school karone specially mohan Nagaland government hobi, Assam government hobi, manu duijon tinjon each and every school te visit kori kena school facilities kenika di ase bacha khan ke, kenika school run kuri ase, takan deserve kore na nai run kuribole school na, etu khan to inquiry member khan thakibo lage. Khali ED aru etu CBI etu khan ki kuribo? Sob jani kena bi eku nakore. To etu khan to chari kena moikhan future moikhan la bacha khan ase, etu khan future kenika develop hoi ase, taikhan bhal para puri ase na nai, aru etu school to taikhan deserve kore na nai, etu bacha iman 1000 etu school te puribole deserve kore na nai, limitation thakibo lage o. Hai hai, ekdam dikdar ase. Moi aji moi bishi school te ena middle te jai kena facility sa to na, aya, playground nai, latrine nai, bathroom nai, ekdam school khan bi eni light jaise koile gorom para bacha khan iman dukh pai ase. Aro fees to di ase, January to December fees loi loi, January la fees loi kati loi, December la fees na dia tak result na de. Etu khan Nagaland government khan sabo lage. Government to, government school to kothai nai. 70, 80,000 teacher khan la fees. Bacha khan ekta government school para pori kena tai ekta engineer kuribo na pare, tai ekta bhal teacher hobo na pare. Kile government school khan iman facility di kena, mid day meal di kena kile ena kuri ase, etu na jane. Mid day meal dibole kam nai. Kile mid day meal la jaga te etu mid day meal la poisa para bacha khan karone develop, naile bi sports te, naile bi chair table khan, naile bi bacha khan la dress khan olop sai dile bhal ase. Mid day meal ki koribo, ghor te khai kena ahi ase. Misa misi mid day meal di kena 1 ghanta waste kuri ase time. Moi etu kobo. Ki khai kena ki hobo? Eku na hobo. Dimag to na hobo khai kena. Moi etu eni moi la bhal laga nai, etu karne moi koi ase, mid day meal to bon kuri dibo lage. Mid day meal la poisa para etu school e olop develop kuri kena na, teachers khan e olop mon dibo lage. 80,000 tankha ekta teacher, 70, 40, 35. Etu teacher la tankha iman bishi di kena bacha khan develop na ase, adha adha di kena ekta jaga te naile tinta teacher rakhibi, bhal para porabi na. Moi Delhi te saise, Arvind Kejriwal government school la teacher, student khan iman talented aru iman smart ase, yate la private school khan bi naparibo. To etu government tai pari ase bole ami khan kile naparibo? Paribo. Etu bi kotha ase, bishi kotha koile bi manu bi biya pai. Hoile bi as a personal moi koise, kun bi biya bhal nai, hoile bi etu khan changes anile bhal ase. Etu kobo, video bhal lagile apni khan morom para like aru share kori dibi. Thank you so much.